Kanagumbi nupi ama luhongba matamda nupana natragana nupi sabina makeup tawba yade loinana makoina paiba sokpa ama fuba yade haramne makoigi mataktasu parda farazne aduga loinana goina oiribi nupi duna apaba natragana parda oidaba fijol sing setpasu yade haramne siga loinana haldi gi riwaj na amma chatnariba chatnabi ama haldi tawbaina leiriba sisu Hindu gi chatnabi riwaj ni Islam dharma da masigi gi chatnabi leite yade siga loinana goina gi phi setpa gi damakta nupa digi tonganba paisa launariba mase amu foba yade mana ngammaga selu ngamdragana areiba potu selu nupa digi madu laudaba yade haiba wafum leite adugi chatnabi thadokadobane aduga loinana mama mapa oibasingna machagi mahar ana loba matamda mama na yokpagi mapa na yokpagi khumlang lamanne pi daba yade na launaribasi sasan loiraga macha masu yonbagi type ta taunariba si Islam dharma da leite yade masigi fattaba thabuk sing asidagi ngakna chatminasi inshallah.